Yaya ağa, hoş keldiñiz bizim ofisimizge. Bir de birinci sualimiz böyle, yaqında, siz bilesiz, Niderlandda sud keçti. Bu bizden, Qırımdan alıp ketken eksponatlarnı anda Avropağa kösterecek ediler. Soñ Rusiyege keçken soñ onı qaytarıp bermege istemeyler. Em de Niderland sudı öyle qarar aldı, Ukrainağa bermek içün. Siz ne dayın baqasız bu meselege? Bilesizmi, er bir müzeyniñ özüniñ eksponatları bar. Halqara demek qanunlarına köre, bir de bir müzeyden eksponatlarını alıp çıqqan olsalar, o kene de şu müzeyge qaytmaq kerek. Bu halqara qanun. Lâkin mında demek ükümet deñişti. Qırım Ukraina ükümetinden, demek, keçti Rossiyağa. Bu yerde, demek, bazı bir meseleler, pıtraqlı meseleler peyda oldı. Elbette, onı sud arqalı çezmek kerek. Bir, birinci mesele, demek, baqmaq kerek, bu eksponatlar, şu skifskoye zoloto degen, demek, altınlar kimge taliqlı? Kimniñ maddiy varlığı? Eger biz tarihqa dalacaq olsaq, skifler bu doğrudan-doğru bizim, demek, ecdatlarımız. Mına bu kitapta kösterile. Bunı men 20 yıldan berli yazam, qırımtatarlarnıñ tarihını. 1993 senesi Qırım tatarları degen ufaq bir broşüra çıqqan edi, aqılıñızda olsa. Anda men yazğan edim, qırımtatarlarnıñ ecdatları skifı, alanı, sarmatı, gotı, kimeriytsi, tavrı dep yazğan edim. Yazıq ki, o kitapnı biz, qırımtatarları, temelinden ögrenmediler, ekseriyetini oqumadılar. O vaqıt meni vaqtım bar edi, maddiy taraftan 13 biñ nusha çıqarğan edim de, bedava tarqatqan edim o kitaplarnı. 13 biñ nusha. Şimdi ise men körem, demek, mesele daa pek mükemmelleşe. Şunıñ içün men mına bu kitapnı çıqardım, mında temelli kösterile, tek til ceetinden degil de, urf-adetleri ceetinden, din ceetinden, anavı qadimiy skit, tavr, kimeri demek qabileleri, o bizim doğrudan-doğru ecdatlarımız olğan. Elbette, demek, o skiflerniñ altınları bizim ecdatlarımıznıñ altını olğan soñ, o kimge taliqlı? Ukrainlerge degil, bu doğrudan-doğru, demek, bizim tarihiy asabalığımız, maddiy asabalığımız. Bu doğru qırımtatarlarnı ve bunı köstermek kerek, anavı demek halqara sudlarında, o vaqıt olar, men bellesem, doğru qarar çıqarır. Şimdi siyasiy qarar çıqardılar. Bu demek uquq tarafından uquq qararı degil, uquq tarafından bir de bir halqnıñ demek ecdatları meydanğa ketirgen asabalıq, o onıñ ecdatlarına taliqlı. Demek, skifler, skiflerniñ altını, o doğrudan-doğru qırımtatarlarnıñ asabalığı ve olarğa taliqlı. Men bir qaç söz daa devam etmek isteyim. Bir eki kün evelsi, demek, Sankt-Peterburgda büyük müzey bar, Ermitaj onıñ adı. Onıñ direktorı Piotrovskiy. Piotrovskiy degen akademik, oña sual berdiler, ne yapmaq kerek degende, o uzaqtan alıp ketirip ayttı, bu demek skif altınları Kerçte ve Qırımnıñ başqa demek rayonlarında yaşağan evelki halqlarğa ve olarğa demek taliqlı dedi. Doğrudan-doğru aytmadı qırımtatarlarnı, no lâkin evelden mında Qırımda yaşap kelgen bir halq bar. Bu qırım, olarnıñ adı qırımtatarlar.